Muy buenas Androides, en esta ocasión os traigo un vídeo increíble. Sé que tú en tu casa tienes fotos como esta, de tus padres, de tus abuelos, fotos dañadas. Y te voy a enseñar con tan solo dándole un clic a arreglarla y pasar de esta foto a esta. ¿Quieres saber cómo? Pues quédate en este vídeo hasta el final. Así que venga, ¡vamos allá! Para arreglar una foto estropeada, lo primero que tenemos que hacer es ir a la Play Store y dentro de la Play Store, aquí arriba, pulsamos y buscamos My Heritage. A continuación le damos a instalar y esperamos a que se instale. Una vez que se ha instalado, le damos a abrir y abrimos la aplicación. A continuación le tenemos que dar a regístrese gratis, que es el botón este de aquí naranja. Pulsamos y aquí podemos entrar a través de Facebook con Google Play o con nuestro correo electrónico. Vamos a entrar con Google Play pulsando ahí. Y ahora le damos a foto. Para agregar una nueva foto le damos al más de aquí y le damos a agregar foto. Le damos a permitir y buscamos la foto que queremos arreglar. Y ahora a continuación le damos aquí y le damos a cargar aquí arribita, ¿vale? Esperamos unos segundos a que se suba la foto y una vez que hemos subido la foto pulsamos en ella. Vemos que esta foto está un poco dañada, un poco estropeada, y para que la aplicación arregle esta foto lo único que tenemos que hacer es pulsar aquí arribita, que es que le tenemos que dar al icono de la tirita. Pulsamos y aquí en este momento esperamos que la aplicación haga su función. Y aquí podemos ver cómo estaba la foto y si le damos aquí vemos cómo queda la foto. Cómo queda la foto arreglada. Pulsamos por aquí y es la foto estropeada, la foto original. Y si nos vamos hacia aquí es la foto arreglada. Y ahora para descargar la foto, para descargar la imagen, le damos aquí arriba y podemos descargar la foto original, la foto corregida y también podemos descargar una comparación entre la foto antigua, es decir, la foto estropeada, y la foto restaurada. En este caso vamos a descargar la foto corregida y ya tenemos esta foto guardada en nuestro teléfono móvil. Pero esto no es todo. ¿Por qué? Porque si nos vamos a la varita, el icono de la varita de aquí arriba, y pulsamos, mejora aún más la nitidez de las fotos. Las fotos se ven mejor. Así que en este momento lo que tenemos que hacer para guardar nuestra foto es darle a los tres puntitos de aquí arriba y darle a guardar en biblioteca. Y en este momento pues podemos guardar la foto original, es decir, la foto que nosotros hemos subido, la foto mejorada o la comparación entre la foto antigua y la foto actual. Nosotros solo vamos a querer la foto mejorada. Vosotros podéis descargar la que queráis. Pero esto no es todo. También podemos, aparte de restaurar la foto y darle nitidez a la foto, podemos darle color. ¿Y cómo podemos darle color a una foto en blanco y negro? Pues prácticamente es lo mismo. Le vamos a dar color solamente pulsando un botón. Así que le damos a los tres puntitos de aquí arriba
y aquí donde pone colorear pulsamos encima y dejamos que la aplicación actúe y le ponga color a nuestra foto. Y podemos ver la primera foto, es decir, la foto que hemos subido, que está estropeada, que no se ve muy bien, no se ve nítida. Y ahora podemos ver la foto en color. A mí la verdad es que me gusta más la foto en blanco y negro arreglada, sin color. Pero bueno, esta es otra opción súper buena. Así que lo único que queda es guardar en nuestro teléfono móvil la foto en color. Y le damos a los tres puntitos de aquí arriba y a continuación le damos a guardar en biblioteca. Le damos a guardar mejorada, la foto mejorada, y ya tenemos las tres imágenes guardadas en nuestro dispositivo móvil. Y ahora vamos a ir a ver nuestras tres fotos. Esta es la foto restaurada y esta es la foto que se ve las caras mucho más nítidas, y la siguiente es la foto en color. Podemos ver la diferencia entre estas fotos y la foto original, que es esta. Creo que hay mucha diferencia, ¿no? Mira, aquí podemos ver la diferencia de las dos fotos, la foto original y la foto nítida, la foto arreglada, restaurada y además nítida. Y esto es todo, Androider. En este vídeo hemos aprendido cómo arreglar una foto, cómo restaurar una foto e incluso cómo darle color a una foto simplemente dándole a un botón. Y podemos restaurar la foto de nuestros abuelos, de nuestros padres, incluso la de nosotros. Así que si os ha gustado, darle a like y suscribiros al canal. Y nos vemos en el próximo vídeo, Androider. No os perdáis el próximo vídeo.